Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Лымы утялтон куронъёсты тӥян 400 пала учыр шараямын Ижкарын. Соос палэнтэмын ӧз луы ке, янгышамъёсты кыл кутон улэ кыскозы. Нош шаерысь ужбергатӥсьёс дышетскыны кутскизы. Ужзэ мытӥз бизнес-акселераторлэн нырысетӥ люкетэз. Вероника Садаевалы 80. Актрисалэн юбилеезлы сӥзьыса театрын «Бызьыны вуэм песяйёс» спектакль возьматӥзы. Пичигес ке но юбилей. «Мынам Удмуртие» радиолы 15 ар. Радиожурналистъёс лыдпуссэс концертэн пусйизы. Лымы утялтон куронъёсты тӥян 400 пала учыр шараямын Ижкарын нунал куспын. Со сярысь ивортӥз кар администрацилэн тӧроезлэн воштӥсез Игорь Сальников. Чаклан ужъёс арняе ортчытэмын вал. Чиновник пусйиз, куронъёсты тӥян шараямын азбарез, липетэз, тротуаръёсты сузян ужын. Игорь Сальниковлэн верамезъя, котькуд шараям учырез палэнтыны курыса уж кагазъёс гожтэмын. Уж быдэстэмын ӧз луы ке, янгышамъёс административной кыл кутон улэ кыскемын луозы но штрафъёс тырозы. Чиновник озьы ик пусйиз, 23-тӥ тулыспалысен кар службаос кужмоятэм амалъя ужаны кутскизы. Шугъяськытӥсь учыръёсъя карын улӥсьёсты вазиськыны куро муниципал милицие, уен-нуналэн ужась диспетчер службае. Телефон номеръёсты тӥ адӟиськоды экранысь. Озьы ик юанъёсты но ӵектонъёсты кар администрацилэн сайтысьтыз «Сделаем Ижевск лучше» бамаз кельтыны луонлык вань. Нош мукетыз шугъяськытӥсь юан — жуг-жаг куян интыос. Чакламтэ интыосысь свалкаосты утялтыны 5 миллиард манет пала кулэ луоз, пусйиз инкуазь узырлыкъя но инкуазез утёнъя министр. Денис Удаловлэн верамезъя, Удмуртия «Чистая страна» проектэ пыриськоз. Уж кагазъёс дасямын Якшур-Бӧдьяысь жуг-жаг куян интыя. Сое утялтыны 25 миллион манет пала уксё кулэ. Та дырлы экология кун экспертизалэн йылпумъянэз дась ни. Озьы ик уж кагазъёс Пичи Пурга ёросысь свалкая дась. Отын ужъёсты вуоно арын кутскыны чакламын. Пичи Пургаысь жуг-жаг куян интыез утялтыны 50 миллион манет кулэ луоз. Озьы ик проект но смета дасян ужъёс мыно Вавож, Эгра, Кияса, Ува но Юкаменск ёросъёсъя. Ижкарысь школаын дышетскись Игорь Баль «Горячее сердце» огъя Россия ӵектослэн лауреатэз луиз. Данъетэн пусъён ортчиз Москваын, Вормонлы сӥзем музейын. Тодады вайтом, Игорь Баль адямилыко луэмзэ возьматӥз Ижкарысь Удмуртская ульчаын юрт пуштон нуналэ. Со учырын со ӧз кышкаскы, пиналъёслы но дышетӥсьёслы потыны юрттӥз. Со понна ик Ижкарысь пияш огъя Россия премилэн лауреатэз луиз. Вераны кулэ, «Горячее сердце» ӵектос 23 аресозь егитъёсты данъя. Соослэсь ӵапак адямилыко но шуэрес учыръёсы кышкасьтэм луэмзэс пусъё. Туэ 28 мурт данъямын вал. Туннэ шаерамы пӧртэм ӧнеръёсъя быгатонлыкъёсты шараясь WorldSkills вожвылъяськонлэн улос люкетэз кутскиз. WorldSkills чемпионатлэн улос вожвылъяськоназ 300 пала адями пыриське. 30 котыр быгатонлыкъёслы дунъет сётӥське. Вераны кулэ, WorldSkills со калык куспо ӵектос. Россия пыриськыны кутскиз 7 ар талэсь азьло. Но табере со дышетон йӧскалык проектлэн ог люкетэз луэ ни. Соин ик 2024-тӥ арысен студентъёс WorldSkills куронъёсты быдэстыны быгатэмзы бере гинэ диплом басьтозы. Нош улос этапын вормисьёсты эшшо одӥг ӵошатскон вите. Со Сургутын ортчоз. Нош отын но вормизы ке, финалын нюръяськозы. Йылпумъясь вожвылъяськон Казаньын луоз. Нош шаерысь уж бергатӥсьёс дышетскыны кутскизы. Ужзэ мытӥз бизнес-акселераторлэн нырысетӥ люкетэз. Та дышетскон пыр потэмъёсты оскыто, табышсы кык поллы йылоз, нош продукцизы экспорт рыноке потоз шуыса. Со понна уж бергатӥсьёсын бадӟым опытэн тренеръёс ужалозы. Вераны кулэ, ӵектосэн тунсыкъяськисьёс туж трос. За последнюю неделю мы получили больше 200 заявок. И, наверное, особенность первого потока, ну, то, что все хотят туда попасть, и не всех, к сожалению, мы можем взять. Первоначально мы планировали взять только 100 предпринимателей, но после такого количества заявок нам пришлось расширить поток, и это будет 120 предпринимателей. Дышетон куинь ӧръя мыноз. Котькудаз 100-лэсь ятыр уж бергатӥсьёс тодон-валан люкалозы. Удмуртиын улӥсьёс уждун тырымтэен герӟаськем юанъёсын вазиськыны быгато валтӥсь прокуратуралэн Приволжск федерал округъя управлениез. Ӟырдыт телефон герӟет ужалоз 18-тӥысен 22-тӥ южтолэзёзь. Номерез адӟиськоды экранысь. Прокуратураын пусъё: юанъёс уждун тырмымтэен сяна герӟаськемын луыны быгато коньдонэз конвертъёсын тырон амалэн. Со сяна, кин ке, оло, тужгес пичи юнматэм уждунлэсь но ичигес коньдон басьтэ. Оглом вераса, ӟырдыт телефонэ вазиськыны луэ катрадлыкез тӥян котькуд учыръя. Литературалэсь пӧртэм ужпумъёссэ эскеро «Сэртто-пертчо кенеш» журналлэн бурд улаз радъяськись дышетскон семинарын. Редакцие толэзьлы быдэ егитъёс люкасько. Кыӵе пайдаез та дышетсконлэн, вералоз Вероника Ваулина. Одӥг кылбурен гинэ адямиез дунъян но, адӟыны но уг луы. Вот сюжетэн сётӥськод ке, отысь адӟиське ини. «Кенеш» журналысь проза ёзлэн редакторез Олег Четкарёв валэктэ: чеберлыко литератураен кызьы кылэз радъяно но сое шӧдоно. Журналлэн бурд улаз кыкетӥ арзэ дышетскон семинар ужа. Татчы пырисько егит гожъяськисьёс. Кылбуръёсы мынам яратон сярысь трос гинэ, берысь, ну, котькуд нылашлэн кадь дыр, берысь философскоесь вань кӧня ке. Но анай сярысь. Мон лыктӥ татчы одно ик дышетскыны, шонер гожъяськыны, чебер гожъяськыны, кылме волятыны. Мон мургес пуштросъем кылбуръёс гожъяны кутски. Мон адӟыны кутски кужмо рифмаосты. То есть, например, глагол кулэ рифмоваться карыны существительноен, соку со пӧрме кужмо рифма. И учкиськод аслэсьтыд кылбуръёстэ, и ачид ик тупатъяны быгатӥськод ини. Учкиськод, что ляб рифма луыны кулэ ӧвӧл, кулэ кужмоятыны, шедьтӥськод кылъёс. Туала литератураез азинтыны, выль гожъяськисьёсты будэтыны — семинар-дышетсконлэн валтӥсь ужпумез. Пайдаез шӧдӥськиз ини, верало сое радъясьёс но. Азьвыл «Кенеш» журнал выль гожъяськисьёслы ёрме ке вал, туннэ нуналлы выль тулкымен ужъёссы егитъёслэн вань шуыны луоз. Азьвыл малпан но ӧй вал, шуом, удмурт литератураын фэнтези жанр, ведь туала выжыкыл шуысал мон сое. Вот, со ӧй вал, а али со вань. И ӵемысь егитъёс та жанр борды басьтӥсько. Дышетсконэ пыриськисьёслэн ужъёсынызы редакция выль номер печатланы дася. Нош бӧрысь егитъёслэн кылбуръёсынызы но веросъёсынызы бичет поттозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз ужан арня вакчи со кышномуртъёслэн калыккуспо нуналэнызы герӟаськемын. Солы луыса куинь нунал шутэтском. Праздник азьын Удмуртстатын тунсыко лыдпусъёсты шараязы. Удмуртиын улӥсьёс пӧлысь 54 процентэз нылкышноос луо. Ӧнерчиослэн лыдъямзыя, шаерысь 1000 кышномуртлы 854 воргорон лыдъяське. Нылкышноослэн шоро-куспо арлыдзы 41 арес. Элькунысьтымы одӥгезлы яркыт, бадӟым быгатонлыко актрисалы Вероника Садаевалы 80. Котырес лыдпусэзлы сӥзьыса, Йӧскалык театрын «Бызьыны вуэм песяйёс» спектакль возьматӥзы. 90-тӥ аръёсы пуктэм уж та радэ но быдэс зал учкисьёсты люказ. Артистъёс дась ни сцена вылэ потыны, дӥськутсэс воштӥзы, ымнырзэс буяло. Дасяськон ужъёсын тулкымъяськон мылкыд но кытчы ке ыше, шуэ Вероника Садаева. Кӧня комедиос, выжыкылъёс, ӟуч классикъёслэн гожъямъёссы сцена вылын возьматэмын. Котькуд геройезлэсь выросъёссэ, сямзэ возьматыны котырысь адямиос юртто. Чакласькыны гинэ быгатыны кулэ. Вот тани али басьтӥм выль пьеса. И мон лыдӟи сое. Малпасько, одӥг образэз мыным туж яраз, очень лэчыт гожтэмын. И сэре малпасько: нет, это не моё, шуса, нет, это не моё. Мон шуисько вал, малпасько, вот Галялы ик сётысалзы. И Галялы ик сётӥзы. Но туж шумпотӥ мон со понна. Протоптана дорожек, да ни к чему. Дорожки эти, всё потому, что... «Бызьыны вуэм песяйёс» спектакль Вероника Садаева понна тужгес но матысез луэ. Сценариез капчи гожтэмын, нош шудӥсьёсыз тужгес но матысь эшъёсыз. Спектакль 138 пол возьматэмын. Вероника Садаевалэн творчество сюресэз узыр. Чечня шаерысь драмая театр, Чита, Сарапул, Ижкарысь театръёс. Актриса вордскемын Шаркан ёросын, нош будэмын но дышетскемын Якшур-Бӧдья ёросын. Кыкез но ёрос Садаеваез ас улосчиеныз лыдъя. Дышетскиз со умой, со пичи классъёсын ик, пятойын, шестойын выступать но карылӥз. Конечно, данъяськиськом, туж яратӥськом, данъяськиськом, тазалык сӥзиськом, мед эшшо но эшшо тросгес ужалоз. Спектакльёсын со шудэ ке, синмаськыса учкиськом. Соин ик туннэ солы верам шуныт кылъёсты кылэме потэ, чабеме. Та малы ке шуоно, гажано артистка сыӵе. Артистка ӧй ке луысал, эмчилы дышетскысал, шуэ Вероника Садаева. Котырысь адямиос понна кышномуртлэн укыр сюлмыз висе. Ӵош ужась эшъёсызлы юрттыны котьку дась. Кенеш курыса но ӵемысь Садаева доры возиськыло. Уго улонэз рос-прос вала, трос лыдӟиське, мур тодон-валанлыкез. Театре лыктэм егит артистъёс понна но дышетӥсь луиз. Лыктэммы бере ик ас бордаз кызьы ке кыскиз, маин со, ми асьмеос ум юаське вал. Нырысь театре лыктэм бере тодыны уг луы артистъёсты, со ачиз лушкем каллен лыктэ, валэктэ вал. Вероника Алексеевна туж серьёзной адями со. Со кытӥяз кышкысь. Ну, ой, защищали. Кытӥ ке тон ӧд ке вала, мар ке лэсьтыны, со туж деликатно, ӟуч сямен вералом, деликатно гинэ быгатоз замечание тыныд лэсьтыны. Вот созэ тазьы кароно вал, озьы созэ кароно вал шуыса. «Бызьыны вуэм песяйёс» спектакль туала улонын но интызэ шедьтӥз. Туннэ но быдэс зал учкисьёс люкасько. Ӟырдыт кичабонъёсын артистъёсты пумитало. Елена Егорова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз пичигес ке но, озьы ик юбилей. «Мынам Удмуртие» радиолы 15 ар. Та дыр ӵоже, валамон, радиолэн аслаз кылзӥсьёсыз кылдӥзы ни. Соос пусйыны быгато яратоно передачаоссэс, куаразыя сяна, туссыя но тодмало тужгес но кельшись журналистъёсты. 15 ар тырмонзэс «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс бадӟым концертэн пусйизы. «Мынам Удмуртие» радиолы 15 ар тырмонлы сӥзем концерт кутскон азьын ӟечкыланъёссэс верало солэн матысь эшъёсыз. «Мынам Удмуртие» радио туннэ туж матысь эш луиз ни котькуд удмурт калыклы. Нырысь ик машинае руль сьӧры пукиськод ке, утчаськод со кулэ каналэз, тӥлесьтыд куарадэс кылыны. Радиолэн матысь эшъёсыз пӧлы пыро концертэ лыктэмъёс но. Быдэс зал люкаськиз яратоно радиозэ ӟечкыланы. Нош кутсконаз ай, кызьы шуэ Светлана Пикулева, калыкен кусып кылдытон вылысь асьсэос адямиослы жингыртылоно луылӥзы. Нош туннэ меӵак эфире шедён понна вожмаськон мынэ шуыны луоз. Осто, Лиза, ма ачид лэся шуид вал, ни но кызьы но «Мынам Удмуртие» радио жингыртыны уг быгатӥськы. Вунэтӥд-а, мар-а? Ма, точно, точно. На разборки лыктӥм ай, эшъёс, ми туннэ. Ури-бери мукшъёс тазьы ӝожтӥськемзэс верало. Зэмзэ ке, соос кадь малпасьёс ӧжыт ӧвӧл, но ӟечсэ пусйисьёс тросгес. Удмурт тӥни та радио кыӵе ке но калыклы матын кадь потэ мыным, как будто тӥни тазьы тӥледын вераськисько. Сыӵе, это, туж умой это. И каждый адямиослэсь кылзӥсько, вань веранзэс, желанизэс, вот всё кылзӥсько, и туж умой потэ мыным сыӵе. И кырӟанъёссы, конечно, уже кырӟанъёс ке кулэ ке, дыр. «Кырӟанъёс кузьма тон понна» рубрика, иворъёсын тодматэ «Нунал ӵоже» канал, нылпиосты ӧте «Пинал дыр» программа, гуртъёсы вуттэ «Гуртысь салам». Соин ӵош котькуд журналист тодмамон. Котькудӥзлэн вань аслаз рубрикаез, аслаз нимысьтыз, шуом, тематикаез. И мон туж шумпотӥсько, лэчыт темаосъя трос вераськонъёс кылдо, огшоры улон сярысь, и пӧртэм ӧнерчиосты удмурт кылын вераськытыны быгатэмзылы но туж синмаськисько. Асьмелэн туж трос эфире пырисьтэм проектъёсмы: «Элькуновидение», «Арлэн кырӟанэз», «Бадӟым удмурт диктант», «Эктоника». Мон со сярысь ноку ӧй малпаськы, соос асьмелэн кыӵе ке внеэфирный проектъёсмы луозы шуыса. Но 15 ар ортчыса, соосын но асьмеос туннэ данъяськыны быгатӥськомы ини. Асьсэос сярысь но журналистъёс альбом кылдытӥзы. Елена Плотникова верамъя, со огшоры ӧвӧл. Та альбом туннэысен улыны кошкоз Йӧскалык музее. Отын со 50 ар ӵоже утиськоз. Ӝыны даур ортчыса сое усьтозы «Мынам Удмуртие» радиоысь туала журналистъёслэн кивоштӥсьёссы. Котькуд журналист аслэсьтыз мылкыдъёссэ гожъяз лушкем, малы ке шуоно, огкадь медаз луы, котькудӥзлэн ик аслаз малпанъёсыз, аслаз мылкыдъёсыз, аслаз сӥзёнъёсыз. Соин ик мон малпасько, 50 ар ортчыса лыдӟисьёс мед котькудзэ адӟозы тӥни та гожтэт вылысь. Светлана Добрякова, Татьяна Трофимова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош туннэ нуналысен вӧйарня, мукет сямен Маслянча кутскиз. Туэ элькун шулдыръяськон Сарапулын ортчоз. Нош Ижкарын улӥсьёсты нырысьсэ возьмало ипподромын. Та дырозь тол келян котьку но шор площадьын радъяське вал. Толэз келялозы ёросъёсын но. Валтӥсь йылолъёсты возьматэм сяна, котькуд муниципал кылдытэтын арысь аре шулдыръяськонъёсы мар ке но выльзэ пыртыны тыршо. Можга карын туэ нырысьсэ «Блинный бум» нимо площадка усьтозы. Со чакламын ляб тазалыкен нылпи будэтӥсь семьяослы. Татын соослы висъяське, нимысьтыз висъяське таӵе сэрег, кытын соос быгатозы асьсэлэсь мылкыдзэс возьматыны, асьсэлэсь быгатэмзэс шудонын но, кырӟанын но, пӧраськонын но. Нош кутскем арня туж пӧртэм куазен тодамы кылёз. Туннэ уин термометръёс 17 градус возьматозы. Нош пуксёнэ нуназе 4 градус кезьыт луоз. Синоптикъёслэн чакламъёссыя, чылкак тулыс куазь шӧдӥськоз арня шорын. Термометръёс 2 градус шуныт возьматозы. Та нуналэ кот лымы усёз но зороз. Нош шутэтскон нуналъёс азьын выльысь кезьытгес кариськоз. Уйзэ 11, нуназезэ 3 градус. Кӧснуналэ но арняе шуныт, омыр 3 градусозь шуналоз. Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Иворъёсынымы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПБ ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ.